March ninga kumsang ni som nile pali ania Rainbow Mizo Channel thir tu le ngai thatu te chibai kan buk le thau acheu Middle East bawruak chu asa chaumek zela hun hunga thilo thlengtur Bible in halo thrilok te kan en na le kan thir ber Israel lampanga mitam takin beng kan chitruap maya Israel le Palestine Hamas sotein kara inrem na lam konga in indona bawruak aso sang chawin hanma ni rampani chau ni lawin ramdanga tranga firfiak pol ronin rolte anchana til boka voin hian the Times of Israel chuan an soidanin Israel Air Force fighter jet pakhat chu ka thak ania he thil thandan nian soi hi amakle maya Israel fighter jet hi Israel ramchung Israel airspace a athokol mek lain ka thak ani hlau maya he chanchin kan buat sailai voin chanhudar khatleng vel khachuan IDF ta chuan engtianga bei nge ti le eng manga ka thak nge ni ti hi chiang takin confirm na anla nei theilowa mase anrin dana chuan Syria ramchung atangin drone anron thlo chuatira he drone hian he fighter jet hi targeta aron nei sa hrimhrima ti chuan Israel van bawruaka fighter jet thokwa lai mek hi drone manga ralhla takatanga ron ka thak nia hriat ania IDF te hian he chiat na thleng chungchang hi detail takin hanla puang lo boka thona tlak na wang hian nunna chan le liam tuar hanomem ti po engma thu chiang halom thei ri lo ani Syria ram chunga tanga hetianga Israel thona ka thak ani ta ka wang hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Israel Air Defense System zongjong ta chu an chevela engram atang po beina an to thut po lodang chat thai tura inrawlh ring turin thu chua asiam zui ngal ani Syria ram chunga tanga beina an to ba ka hian Yemen ramchung atangin Houthis rebel soten hein dona wanga noksak taka anchet chu anla chunjom ta zela United Arab Emirates UAE capital Dubai khopu atangin thuthar aronoma tuipuisen Red Sea global internet and telecommunication line chu katani tin anron pungjara hei hi official punjar ani wangin Israel mai nilo Red Sea kalplanga sumdona kalpuitu ramsang tele he internet cable line mangtang kai tu te hian han ngai ven zui ta hle ani Yemena Houthi rebel so te hian tuipuisen Red Sea harsat na an siama inve na an thentir fo chu tun thleng hian an la chun zoma United Arab Emirates official ten han soidan chuan Red Sea tuipui hnuaya global internet and communication line chu pathum lai mai Yemena Houthi rebel so ten an ti chatani tin han puwa Red Sea tuipui zau tak noya hian hetiang line hi engemoza takala Dubai atanga chiang taka an report thai chu he line hi pathum achatani ti confirm ania mase tuipui hnuaya line dang te hi achat lo engjat nge lo mang ti hriat ani lawani antipok UAE official te hian an soizel dan chuan Israel in indona hi top sana Gaza Strip a baipui thakna thar kalpui tura ruam manna asia mek hi atop san thaina turin pressure an pek na ni in an hriat thu an soiboka mase trumdang anglo takin Houthis rebel so te hian hepoi khoina hian in nam noina kan nei lawani anti trumdanga chuan Red Sea longin harsatna toa longkhol lampanga thil fello hom poin Houthis so te hian kan ti ni tin an chal zela anti lo po anti angin an soizel thrina mase tun truma hepoi khoina hian in nam noina kan nei lo anti tatlat mai hi the Times of Israel chuan international community te mit mei han ven wangle khovel mit mua thiam an chan thaina turin engwang mai in hetiang thiltina hian in nam noina kan nei lawani tin in soi filim an tumani tin an tlangzar ve thung ani Red Sea hi tuipui sum do na kong satlia mai mai ani lawa tuipui kalplanga khovel ramtam takte in sum don tonna kongpoimo tak ania Asia khomol puite Middle East te Europe thenga thunjom tu chu Red Sea hi ania abik takin India tan hian he tuipui hi apoimo fal lea Europe India gateway ti te hialin soi ani thrin ani khovela khomol pui lian berber ta jingami palilai main he tuipui kalplanga sumdon na hi an manga
Middle East atrangin Asia khomol puite Africa te Europe te thunjam tu ania haiwang hian khovelin an ngai ven hlea helaya boina hathena wang hian India point sipai te tirlutin Red Sea kianglok Gulf of Aden le ache vela te operation nei turin India sipai thabi Marcos commando te po alotir chuak to ni ti kanchan chin thar kal to lampanga khan kanron seilang to ani Yemen ram chung hi inkulna tana an mantlat wangin Yemen sarkar thilti ani bok silawa haiwang hian Houthis ho thilti wanga atwar tu ramsang te hian Houthi rebel sote noi chimita dangchatur hian harsatna annei hlom ani awm zia chu Yemen sovereignty wangin an duang thalin Houthis sote hi Yemen ram chunga hian an beilei thailo ani Seacom and TGN Gulf tia indin Hong Kong based HGC Global Communication chuan han soidanin tuntruma Red Sea tuipui zau tak nuaya internet le communication line pathum lai mai ti cha hian khovel ramsang chu nasatakin ahong ngala Red Sea kaltlanga sumdona kalpuitu ramsang ten zasum ni pangala in an sumdona konga harsat na tokin atlak niam phadonani anti tichun Red Sea tuipui kong ko muna tana an man traffic control system tachu nasatakin hati boita Red Sea Yemen Houthi rebel soten harsat na lian tak mai tun thlenga an thlentir chunjom zelawang hian tuipuya sumdon na hi kong thar harang thayang bera ngai tu angaya ni tin Washington based nei telecommunication market research company chuan thu chua an siam zui ngal bok ani hetilai hian IDF troops ten burin le achevel Nablu satranga lavak lawa operation hanai na Palestine mi puiten lungnen hanlo bei chiam maya tharum thoa inti boina achokta IDF te hian silai hanmet puaka tichon Palestine media rang ten Israel sipai ten Palestine mi panau pang kum som chawa upa Amir Mohammed Nasjar chu an kaphlumani tin an puangjar ta choi maya hemi chungchanga hian IDF chuan voin lama report an pek danin operation kan nei mek lai hian mi puiten lungmangin minron tong chiam maya nasatakin min voma ti chuan IDF te hi operation an nei na munatang hian in hnuk dokin han kirta masain hnuk dok tur hian mi puiten nasataka hanron bayawangin silai me pualo thai anilowa Palestine mi puilam hoi tak hian kaplawin silai hichu an met puak ngeya Palestinian media ten han soyang hian mi panau pangkum sommi chu athingayani ti IDF te chuan an confirm thu an puanga ma se athi chan hi engber nge Israel sipai ten an kap nge Palestine mi puiten lungmanga han beina tharum thona kara hian mi puita kuttuarin athi ti hi confirm thei anilowa investigation hi kalpui me kanei tin an puang jarve thung ani hetilai hian Israel poi khoi chak rang khosa Lebanon border vela firfiak pol omta chuan Israel beina an la chunjom zela heng Hezbollah firfiak pol te hian Israel ramchung ron bein missile le drone mangin operation handron naya the times of Israel chuan nidinin Hezbollah firfiak pol te hian nodan Israel lampanga hian buaina le harsat na siam tumin andron beideu ranga tichon nimina khan rocket le anti-tank missile te drone te nodan Israel lampanga hian handron tirluta Israel marlampang rambung thena Margaliat community ho hanchen Mahmuna Lebanona Hezbollah firfiak polten missile handron kalu hi apuaka haiwang hian mi pasari lain liam hantura Megan David Adam ambulance service ten hansoidan chuan Hezbollah firfiak polten hetianga missile handron kalu wang hian liam turte baka ramdang mi Israel ramchunga nathoka omek pakhat chuan nunna achan phani hantia heibaka hian liam turte hi ramdang mi vek aniboka Thailand atanga Israel ramchunga nathokaron lutte ania anjinga hian liam serious tak mai panni anom bokani antia andin mun hathat lo thu an soilang bok IDF ten thuchua an siam dan chuan thoton nilampanga khan Hezbollah firfiak polte hian IDF nuaya sipai tele reservice jingami mi somlai mai chu border atanga
Hezbollah ho ten handon beina wangin nunachan hanlawam toa hei hi Lebanon border lampangatranga ron beina hania Hezbollah firfiak polte hi Lebanon a chawni lawin Syria ramchunga po engemazat anamboka nimin thotan nia ve khan Syria border lampangatrangin Hezbollah firfiak polte hian Israel poi khoi tumin handon bei boka mase heta hian liam tur le nunna chan te thilti chiat te an nei lem lawani ti an pong jarbok Israel le Palestine Hamas ho te indau nuwa hian Hezbollah ho an chat chua vereng awang hian Lebanese sipai ten operation an lo nei ve to boka Lebanese sipai le civilian samthum vel chu Hezbollah firfiak polte hian an lo that toa heng Lebanese an tha ta jinga hian journalist po alo tel ve to ani heti lai hian tukin jing dar sarile minute som paruk vela khan Yemena Houthis rebel so ten buaina han chok chuak lea US Central Command CENTCOMin han pun jardan chuan Gulf of Aden Iran in a thop Houthis firfiak polte chuan anti-ship ballistic missile hanon kap chuaka Southern Red Sea Gulf of Aden Swiss Confederation long pakhat chu ka chiatani antia Swiss Confederation tia an soi hi Switzerland ram ani ti chuan Switzerland long hi report atanga alandan chuan nasatakati chiat chu ani lawa long chunga bungrua than khattero chu ti chiatania he long hian tranpui tu ko ngai lawin akong azo zui thayani tin an pong jarbok he thil than hun hi sana taima chuan nimin march nili zingdar nile minute som panga vel kha ani Houthis rebel so te hian long hi an kap fu chialawa tuipuya apua wangin angor velin bungrua hi atichia ani deu bera hei wang hian zingdar li vel alaurik chuan anti-ship missile hi ron kap chuak lain Liberia sumdong long Singapore atanga local chu Gulf of Aden Port of Aden anti Yemen long chol mun alo thlen ma kilometer za somni vel zeta hla aom lain an lo kap leta ani Houthis rebel so ten sumdong long panni an lo ka te hian chiat na an tok lo ve ve a chan chu US Navy ten self defense strike nain heng anti-ship missile ta hi an lo kap tha ani heti lai hian dan bo chiat na lampanga Palestine hotele Israel lampang hian in puton na anai chomeka October nisaria Hamas ho ten nunron thak taka Southern Israel lampanga handon chetna khan an miman tam tak te chu tun thleng hian an la hrenga heng an miman an hren be mei chia ta hi pong sual an ni tin iwena nimin khan thlen ania hetianga diklo taka Hamas so ten an thunai na an man sual na wang hian Israel mi an hren mek mei chia ta chu din mun himlo taka anom meka ni tinin pong sual na wang hian harsat na an to kani anti Israelin achui chianna he report phek somni palilaya cha chu iwena hian han thlena United Nations Organization hian nunrona rap thak tak ne na in thana le mihring in mannate dan bo chia in pong solna rap thak tak tak khleng te hi chui chiang turin kan phu tani antia he report thelu hani vele hian uluk takin report hi an dikngal ania tichuan UN special representative Tharum thoa mei chiate ti borbana chungchanga mopul tu Pramila paten chuan he information hi thil chiang tak ania mei chiate pong sualna nichialo Tharum thoa anzom na ti borbana le in pong sualna hi atheng ngei ti ati chiang ani atia mase UN Secretary General Antonio Guterres chuan finfiana thatok atling zolawa chuwang chuan finfiana thatok nei turin investigation kalpui phot atrulani atia heiwang hian Israel chu anlungoi talo hlea Israel Foreign Minister Israel kat chuan United Nations Secretary General Antonio Guterres hian Hamas firfiak polten tharum thoa danbo chiatna annei jongjong tele mei chiatelaka dan lawanga anchen jongjong te chu thubbo saka tranpuya tumani tin asoi chuaka Israel Foreign Minister Israel kat hian asoi zeldan chuan information chiangkwang takle serious tak report kan pea UN Secretary General Antonio Guterres hian he thil thleng chungchang hi UN Security Council chople chila kaungala soihona nei turin engma malak na anei lawa he tiang taka nunrong taka mihring telaka chatrin Hamas sote hi danpona nolin firfiak pola puan hi kan phu tani ati
hetiang borok kara hian Israel sipai ta chuan Gaza mun rang operation hanai zui zela firfiak pol Hamas hote in khona mun rang te ti chiat ania khawnenis le a chevela te po residential complex a Hamas hote hi anlo tom runi ti mu chua ania helai chevela in phenna tana anman le antran mun tam tak ta chu ti chiat sak ania hebaka hian northern Gaza tunnel lever trangkai taka anman thin chu mu chua ani boka Israel sipaitan han soidanin northern Gaza lever tahi ti chiat vek ani thu anpung jar bok ani ti chuan US lampangin o anron neita Israel hian Rafah le hache vela operation lian tham tak kalpui tura ruam manna anai mek hi operation anton main US Vice President Kamala Harris chuan Gaza mi puita himna ngai tu masapota mi puite mun him lama da an him nge ni ti finfia ani nuwa chau Rafah le hache vela hian Israel sipai hi ancha chau turani hatia US President Joe Biden nena po Vice President Kamala Harris hian adudan hi athen to boka President Joe Biden hian apom puini in The Times of Israel chuan han puanga maseheti lai hian US rural khola official tam tak ta chuan Israel hian thiam lo na anei lawa Palestine firfiak pol Hamas hote hian poi khoina rap thak tak mangin he buaina hi an chau chua ania Hamas ho chet dan hi US chuan thlop lovin adem chunjom zeldon ani tin an soilang ve thung Gaza in dona wang hian UN le Israel in kara po tension alom zeu zeu to thina tunhai chawa hian tension asan chowang lai tak ania October ni saria Israel ram chunga Hamas ho ten poi han khoina khan an na thok tu workers tam tak te an enroll ve nge ani tia Israel in apu UNRWA Palestine mi pui ral plan te chom dol thin tu chu funding jong te ti top chunjom zel han du lain United Nations Organization atanga pressure na tak an dona wangin European Union ta chuan thutluk na karkal ta khan an siama UN Agency for Palestinian Refugee ta chu funding ta chunjom le turin thutluk na hi an siamani haiwang hian Israel Foreign Minister chuan European Union in thutluk na asiam hi Israel chuan apom lawani tin apong jarta UN Secretary General Antonio Guterres le atho pui investigator ten man lak na hi Palestine firfiak pol Hamas hote thiam chantir tura investigation hi an kalpui wangin Israel chuan apom thailawa chuwang chuan UNRWA kalplanga Palestine mi puite tranpui na pek hi kanrem tilawani atia European Union Commission le UN tahian tranpuina pek chunjom anduni chuan UNRWA nilawin UNRWA agency dangte mangin Palestine mi puite tranpuero hichu kanram tirangani ati hetilai hian Times Now chuan voing hian thuthar handron leya hei hian India abarakhai talhea India khole tui mi pakhat chu Lebanon atanga anti-tank missile manga Israel ram handron ka wangin Nunna chanjinga atela ama hi India chim lampang Kerala state chengthin Patni bin Maxwell ania Hezbollah hovin missile manga nimin lampanga Israel hanka na thizinga atelani anti Hindustan Times in hansoidan chuan ama hi kumsam thumle pakhat mi ania nupuya nei towa anupuinen hian fa pahni anneya mei chano pang kumnga mi le thani chawa upa fa anneya anchung kwa hian han thi veklo na chan chu anpa ber hi in phenna tan hain peringot maya tichuan a phena hian a fa tele anupui ta chu an himta masema hian nunna achan phata ani hethil thleng chungchanga hian India hian engtiangin nge malak don ti chu chanchin kan bo chailai hian engma thupuan hanla nei lo ani hetilai hian Hamas hota chuan Israel sipaiten Gaza operation muntam taka annai wangin mitam takin nunna anchan beletani antia Gaza Hamas Noya Health Ministry chuan hanpun jardanin mi somkwa pasari nunna chan hanam beleta ka wang hian October nisari tranga indona wanga nunna chan homto jongjong hi anwain Palestine mi pui singthum zaruk samthum le pakhat antling toni anti hebaka hian
Hamas Health Ministry hian an soizel dan chuan nimina Israelin operation anei na hmun thrang thranga Palestine mi pui zasom ni le pathum zatin hliaman tur boka boina chuatana tanga Palestine mi pui hliam tur homto zongjong hi an vain mi singsari sangni somli le pathum anni antibo